Püha Agata elas kuni aastani umbes 250. Püha Agata oli pärit jõukast Sitsiilia perest ja juba varases nooruses pühendas ta end Kristusele. Ta oli väga kaunis neiu. Õnnetuseks tõmbas ta oma kodukohas Etna jalamil Sitsiilia asehaldur Quintianuse tähelepanu. Tütarlaps aga vastas talle, et kuulub igavesti oma taevasele peigmehele. See peale vihastas Quintianus ja lasi teda piinata kõige hirmsamal kombel. Esmalt lasi ta Agata rinnad tangidega ära rebida ning seejärel neiu tulle heita. Püha Peetrus ja teda saatev ingel ravitsesid pühaku terveks ning maavärin päästis ta tulest. Lõpuks palus vaevatud pühak Jumalalt, et surm ta piinadest vabastaks. Püha Agata atribuutideks on rinnad kandikul palmioks.